GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta. Fully o full responsibility sa nagapadagos na search and rescue operation para sa apat na pasahero kang Cessna plane na buminagsak sa taludtod kan Bulkan Mayon inako na kan gobyerno probinsal kan Albay. PRO5 mas magiging agresibo sa kampanya kontra ilegal na droga. PETSA para sa pagsumiter ng kandidatura para sa barangay as in SK elections. Ibabase sa magiging desisyon kan Korte Suprema. Mga lokal na opisyal, pipadistansya ni Vice President Duterte sa mga paratokdo. Nationwide earthquake drill gigibuhon sa Marso 9. Sa ibang nasyon, Japan, nagtagaman in $5.5 billion na tabang sa Ukraine. Business news, inflation assistance itatawakan Senado sa indang mga empleyado. Detalyes mga tugang kan mga bareta, inako na po ang responsibilidad kan gobyerno probinsal kan Albay, kan lokal na gobyerno kan Kamalig sa pagpadagos kan search and rescue operation kan apat na mga pasahero kan buminagsak na Cessna plane 340A 350 ang distansya hali sa crater kan Bulkan Mayon. Yan ang pinagkumpirmar ni Gobernador Edsel Grex Lagman kung sa iyang pinaliwanag na kay pantutukan ang nasabing sitwasyon dahil dakulang oras ang nasasayang. It's a joint responsibility on the part of LGU Kamali and LGU Albay. And we're willing to take that responsibility considering that there's an immediate need. Well, sabi ko talaga kayo po nang mag-undertake ng full blast search and rescue operation. We cannot dilly-dally anymore and we cannot be prevented by bureaucratic impasse. Sabi ko kay Doc Cedric, i-weigh natin yung risks and of course yung benefit. Pag talagang okay naman, relatively okay, ituloy na natin to. Sigon kay Lagman, kaibahan naman sa mga pagpigigibong meeting asin pagaplano. Ang representante kan Australian Embassy, di naman indoon kan gobernador naman tinidong search and rescue operation ang gigibuhon ngunyan dahilan tadai pa nahanap ang lawas kanasabing pasahero asin dipisil magpaluwas in espekulasyon. Manong udigdi, tiniguro ni Lagman na pigigibo niya ang gabos na esperso sa pagi kan Albay Public Safety and Emergency Management Office sa pamayo ni Dr. Cedric Daep tanganing mahanap ang sarong piloto. Sarong crew at sindabang Australian na consultant kang Energy Development Corporation na sakay ka nasabing eroplano. Sinabi kan gobernador na dahil sinda takot na i-take ang joint responsibility sa pagkasabing tama asin napapanahonan sa inang desisyon manungod sa presenteng sitwasyon. Apera sa poor visibility. Agyat man sa mga responders ang cloudy as in foggy condition sa langkaw na parte kan Bulkan Mayon kon kaya paramihan tras na ipinapundo kasud mang aerial inspection para sa nawarang Cessna plane sa probinsya kan Albay. Sigon kay Bureau of Fire Protection Bicol spokesperson Senior Inspector Edgar Tanyadjura, difícil alaga desidido ang mga rescue team na mahanap ang apat na pasahero kanasabing eroplano. Sinabi ni Tanyadjura na pinag-aadalan pa ang ibang dalan as in indicators pasiring sa crash site bilang paghiling karibang posibilidad na makatabang sa paghahanap sa mga pasahero. Napag-aramana nasa napitong Bureau of Fire Protection Special Rescue Force personnel ang partikan ground search and rescue team. Iba pa niya itong mga tugang na mga bareta sa lado lokal. PNP Bicol nasungkit ang 96.47% na unit performance rating. Hans Galero, mga tugang sa report. Pinangaralan ang Philippine National Police o PNP Bicol bilang ikatulo sa gabos ng mga police regional offices sa bilog na nasyon na iguanin pinakalangkaw na performance rating o kaya ining 96.47% sa saindang unit performance evaluation rating para sa taon 2022.
Ang bagay na na-confirmar kan DCGB News sa pamayo kan sa PNP Bicol sa pamamayo ni Regional Director Police Brigadier General Rudolph Dimas kung saan ini ang taon-taon na pigigiribo sa manlain-lain ng mga police regional offices sa bilog na nasyon. Kung sa iya, sa paagi kan evaluation na ini, ining pigapod na upper evaluation, nag-abot sa 96 million pesos kantidad nin sabuan na kumpiskar ninda, asin na arestar an 1019 na drug personalities kan taon na 2022. Ang pera kayan uminabot maan sa 5,701 ang bilang maan kan mga wanted na persona na nagkadarakop sa nasambitan ng peryodo. Naglaom si Dimas na sa pag-abot kan evaluation naman kini sa mga maabot na bulan ngunya na presenteng taon 2023, makakuha naman sinda nin na halangkaw na rating asin mapatunayan na talagang desidido sinda na matunaw ang kriminalidad di sa bilog na Kabikolan. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Mas nagiging agresibo. Ngunyan ang kapulisan, Police Regional Office 5 sa sen ng kampanya kontra ilegal na droga sa riyon katuwangan iba pang ahensya de gobyerno patunay kenen pagkaka-aresto nin anom na persona sa laog din nin sarong aldaw asin pagkakumpiskar ka nagkakantidad na sobra sa 400,000 pesos na kantidad din shabu. Sigon sa Peado 5, kay ban sa mga nakumpiskar ang 10 grams na shabu sa sarong drug den sa barangay Dapdap, Legazpi. 10 gramo manin shabu na nagkantidad nin 68 pesos, 1,000 pesos. Ang nakuha kan sa duwang notoryosong drug dealer sa Camarines Sur. Asin 40 gramos nin shabu na may kantidad na sobra sa 200,000 na sa Uson Masbate. Ang arestadong persona nasa kustudya ngunyan kan mga respetibong hipatura para sa magkanigong disposisyon. Mantag pigahanda pa ang kasong isasangat sa pagbayular sa Republic Act 9165. Nagtaon ng asigurasyon si Peado 5 Police Brigadier General Rudolph Dimas sa mga Bicolano na mantinido ang sendang mga lakdang tanganing marealisar na librido sa probinsya nin droga asin salbado ang komunidad. Search and Retrieval Operation sa 72 anyos na lalaki sa Piodoran Albay ipagpapadagos man ngunyan. Report mga tugang kay Jimmy Nasalita. Limang aldaw ng unyan kan search and retrieval operation na pinagigibukan composite team na binilog kan Piodoran, pinapanginutan kan MDRRMO, Coast Guard, PNP Maritime, BFP, Bantay Dagat, kung saanan pigahanap sa kadagatan, iyo ang 72 anyos na si Samson Abihoro, kan Barangay La Medalla, Piodoran. Matatandaan Sabadong Banggi naghali ini sa sendang harong habang mauranon, nakakapote ang tuyo magpasiring sa sentro kan Piodoran para sundoon ang agum kay ni. Nag-agi sa spillway, nagpipinsar gayod kaya kan motoran na sulog kan tubig, alagad tinangay ini hali sa spillway kung saan konektado ini sa Panganiran River na minadiretso sa kadagatan. Kasudma, isinabay na kan helicopter o chopper na naghahanap kan mga pasaheros kan Cessna plane na buminagsak harani sa crater kan Vulcan kung saan paghali sa Mount Mayo nagdiretso ang helicopter sa kadagatan kan Piodoran. Dumanag baka sakali na masiripan ang lalaki. Ang problema dahil ni nasiripan na tao sa Panganiran River diretso sa kadagatan ang pagtubod lubinubog ang nasabing persona o napatos ini mga ragpa kaon kaya sa ngunyan mapanagos ang mga responders na hanapon ang nasabing persona sigon kay MDRRMO Chief Noel Ordoña. Solamente nakuha kan mga naghahanap kay ni kasudma iyo ang kapote na nasusulog kay ni nasa Panganiran River na. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Sa Giraray na ibinalik kan Diocese kan Legazpi ang paglahid nin abo sa angog kan mga pratubod para sa Ash Wednesday ngunya na taon.
Alas 6 tinaga, kadaklan sa parokya kan diocese iyon magkaigwanin banal na misa matangan iba igwapanin mga sa paghapon. Sigon kay Obispo Joel Bailon, importante sa lambang miyembro kan pamilya ang pag-aprobitsar kay ni bilang pagpoon kang kwarisma sa taon na ini. Matatandaan kan magpoon ng pandemyang COVID-19 kan taon 2020, pinili kan mga simbahan sa Pilipinas ang pagwisik ninabo sa payo kan mga tubod para malikayan ang ulakit kan virus. Alagad kan magbaba ang kaso ng COVID-19 kan taon 2022, nagkaperang simbahan na nagpo na magbalik sa kinakaugalian na paglahid ni Nabo sa mga angog. Ngunya na taon, sinabi kan Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP na nasa mga obispo na ang pagsiguro kan mga regulasyones sa pagpautob kan health as in safety protocols aro kan pagsulog ng face mask as in physical distancing kada pagsilibrar kang liturhiya as in perming pag-sanitize kan simbahan sa nganing malikayan ang COVID-19. Iba pa niya itong bareta on-site SIM card registration. Kasado na sa maabot na Pebrero 23, sundo 24 sa Santa Magdalena, asin Kasiguran, Sorsogon. Joshua Bino sa report. Babalik ang tapot-tatod lang ang report ni Joshua Bino. Mientras tanto, tinaman nindo ni Reverend Father Alan Apuli, Assistant Parish Priest, Parish Priest kan parokya ni San Rafael de Arcangel, ang tulong disiplina sa pagsilibrar kan Kwaresma an Ash Wednesday, iyon primerang aldaw na pag-andam nganing makapokus ang mga tao sa indang sadiri sa pagsilibrar kan sa Paskwal ni Heso Kristo. Ayuno, as in ang paglimos. So, kumbaga, although sa bilog na taon, iyan man ang pangapunan sa tuya. But pinagka-highlight ito ngunyan, tangani na mas dispose ang pagsilibrar niya ito kang pagkabuhay liwat. Ang schedule kan misa para sa Ash Wednesday, mapo na alas 5:30 ninaga, susundanin alas 6:30 ninaga, asin alas 12 15 to. Alagad may dinagdag pa sa oras sa mga gustong maghabol kan misa ni alas 4 ng hapon asin alas 5:30 ng hapon. So mga palaspas na bininditahan kang nakaaging Semana Santa, so mga oliba, pwedeng darahon dita, ito ang gagamiton. So suluon ito, and then so abo, kaito kan mga palaspas na binagamit kan Palm Sunday last year. Ngunyan, ito ang gagamiton pag bibindisyonan nito sa tangani na ito ang ilalaag sa angog kan mga o kaya sa payo. Para sa mga estudyante na magpapadara ang parokya sa mga eskwelahan ng mga lay ministers nganing magtabang sa pag-cross sa mga estudyante. Balikan tang report ni Joshua Bino. Ali po dyan sa luwan. Sa pagpapadagos kan mga on-site SIM card registration sa probinsya kan Sorsogon naman ang ruta kan National Telecommunications Commission o NTC Region 5 sa aga Pebrero 23 sundo 24 kaining presenteng taon. Susog sa abiso kan nasabing opisina na pinanginginutan ni NTC Bicol Regional Director Engineer Samuel Sabile sa agang Huwebes Pebrero 23 yaon ilalatag ang on-site SIM card registration sa covered court kan Santa Magdalena. Bantang pag-abot kan Biyernes, Pebrero 24, yaon naman ini sa Kasiguran Gym, Kasiguran Sorsogon. Susog sa abiso, darahon ka na ang pagsadiring cellphone at SIM card, siring na magdara ng valid government-issued ID. Kunday ka ini, susog ki NTC Bicol Legal Officer Attorney Judy Bilangel. Pwede na ang barangay certificate basta igwan ng litrato kan persona, ang lakdang na ini o ang paglibot sa mga lugar. Iyo ang padagos ng ikukondusir ka na sabing opisina para matabangan ang mga personang naridipisilan na makapag-rehistro kan sa indang mga SIM card. Mga dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mga tugang, target po kang City Engineering Office na may rahay ngunyan ang primerong quarter kan taon
2023 ang 26 metros na tulay sa Barangay Pawa, Legazpi City dahilan sa dakol na mga manhole na pinagkakahaditan kan mga residentes na maraot ini. Sigon kay Engineer Romeo Divina Flor Jr., ang Division Head 3 kan nasabing opisina na pighandaan nindang disenyo sa pag-irahay kan ibabaw na parte kan tulay mantang pigkarkulong maabot sa 10 million pesos ang kinakaipo na fundo para sa nasabing patrabaho. Sa ngunyan, solamenteng ang sarong parte kan tinampol sa naang bukas para agahan o agihan kan mga saradit asin maagihan na behikulo mantang mahigot man na pigbabawad ang pagbalyo kan mga Dracula asin mga magabat na truck dahil sa peligroso ini dahil sa 20 taon na poko mas o menos ang edad kan sinabi ng Steel Bridge sa barangay. Iba pa niya tong bareta ngunya na pag-aaga number 10 most wanted person sa probinsya kan Albay nadakop sa Banwaan kan malilipot. Jomar Bien sa report. Nadakop na ang number 10 most wanted person sa probinsya kan Albay, ang suspitsado na sarong 37 anyos na paratyenda, residente inikan Barangay Balsa, Malinaw, Albay, kung saan siya dumanadakop kaso odmang aga. Basado sa report kan Malinaw Police na ang suspitsado iyo ang nahampang sa 15 kaso ng rape na may piyansang 200,000 pesos kada saro o total na 3 million pesos na piyansa. Sa presente ang suspitsado nasa kapot na kan Malinaw PNP para sa magkakanigong disposisyon. Mientras tanto, kasuod mga manahapon sa man na suspitsadong drug pusher ang naarestar sa syudad kan Tabaco ang suspitsado na bistona si Vicente Pagal y Guerrero alias Teng, 44 anyos, residente kan Puruksay, San Roque, Tabaco City. Si Pagal nadakop matapos na maglansar ng bypass operation ng Tabaco PNP na ikinaarestar sa iya, nakumpiskar sa iya sa rong sisya yung pinagtutubo na Shabu na may laog na 0.61 gramo na nagkakantidad nin sobra sa 4,000 pesos. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:20 nin pagkaaga. Padagos mga tugang sa mga bareta ngunyan pongaldaw. Dai pang pigtalaan na petsa ang Commission on Elections para sa pagsumiter nin kandidatura kan mga kandidato sa barangay at sinsanggunang kabataan elections. Sinabi ni COMELEC spokesperson Attorney Rex Laudianco na pigahanlat paninda ang iluluwas na desisyon kan Korte Suprema katako din sa petisyon na pinag-question ang constitutionality kan barangay asin sanggunang kabataan election sa October 23. Sigon kay Laudianco na kapag nagpaluwas na nin desisyon ang Supreme Court, saka pa sa sindama anunsyo kung naarin ang pagsumiter nin kandidatura. Isinulong ni Parañaque Representative Edwin Olivares ang paggundok na ng eleksyon sa mga shopping mall tanganing mas dakol ang maengganyer na magboto kada national and local election sa nasyon. Nakapalaman sa rekomendasyon ni Olivares na isinumiter niyang House Bill 6854 o Propestong Mall Voting Convenience Act of 2023 na kamabutan na gibuhon na mas maginawa ang pagboto lalo na sa mga senior citizens. Paliwanag ni Olivares na maray ang pagbugtak kan Commission on Elections in voting precincts sa mga voting sites o kaya voting sites sa mga malls kung saan mas komportable, may aircon, may parking spaces, sufficient and security measures o presensya kan mga pulis asin ligtas. Tiwala si Olivares na pwede ini lalo na sa mga taman na balo na kan COMELEC nagibuhon ang pagparehistro sa mga malls sa pagikang Registration Anywhere Project o RAP. Pipadistansya po na Education Secretary asin Vice President Sara Duterte ang mga lokal na opisyal sa mga paratugdo sa sayang pagtaram sa General Assembly sa League of Municipalities of the Philippines ginibo sa Manila Hotel. Sinabi ni Duterte na dapat na gamiton ang mga paratugdo sa mga aktibidades kan mga politiko. Sinabi niyang ang trabaho kan mga paratugdo yan magturo asin bako para gumibo ng iba pang bagay na luwas sa eskwelahan. Tinawanin doon ni kan Vice Presidente
Nabako ang mga paratokdoan makapagpapagana sa lokal na kandidato kundi ang sendang trabaho asin sinseridad. Nangapudan man si Duterte sa local officials na sunodon ang ranking kan pagpili sa mga paratokdo asin bako sa palakasan. Mientras na nangapudan man si Duterte sa mga paratokdo, principal asin Department of Education personnel na daay magsurog sa maskisisay na politiko. Nagtururoan ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP kasabay ang Manila International Authority of the Philippines o MAIA asin Philippine National Police Aviation Security Group sa ginibong investigasyon kan Senado may kinaraman sa alegasyon ng human trafficking o human smuggling sa Ninoy Aquino International Airport. Nangyari kan Pebrero 13 sa joint hearing kan Senate Blue Ribbon Committee, Public Order as in Public Services. Nagturuan ang mga inimbitara na opisyal kan mga nanbita na opisina sa isyo kung paano nakalayog ang private plane mantang may sarong pasahero na nakalunad na daing nag-agi sa maygot na inspection kan mga otoridad. Sinabi ni Acting Director General Captain Manuel Antonio Tamayo ng PNP Absi Group ang kaibahan sa nagtaod na aircraft exit clearance bago tugutan na makalayog ang eroplano asin may kapot na sa jurisdiksyon sa tarmac o sa area na pinagpadarahan kan eroplano sa Manila International Airport Authority. Sinabi ni Air Traffic Control Head Assistant Director General Marlene Sengson na wala sindang narising apod kan bangging ito gikan sa PNP Absi Group para pugulan ang paglayog kan private plane. Pero sinabi ni PNP Absi Group Chief Aviation Security Unit Colonel Roderick Campo na rin sindang direktang koneksyon sa air traffic control. Kaya napudan niya si CAAP Intelligence and Investigation Division Chief Security Retired Brigadier General Dionisio Robles na tulos man na nag-abiso na mag-coordinar sa MIAA dahil jurisdiction inda ini asin bako kan CAAP binaluman ng pagkoordinar ni Robles kay MIA Assistant General Manager Retired General Manuel Gonzales pero wara ining response. Nabaldi po si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senador Francis Tolentino sa garong helpless na sitwasyon asin pagtururuan sa pagultanan kan CAAP, MIAA asin PNP Absi Group. Sinabi kan senador na malinaw na putol asin malabog ang chain of command dahil kapag wara sa area wara naman in deputy o kasalida sa pagmamando sa pagdadalagan in kaso magkaigwa ng emergency o kaparehong insidente na pigasabing human smuggling. Kinontra po ni kan Duterte Youth Party List Representative Drexy May Cardena ang apelasyon ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa liderato kan Kamara na patukawan ng unyan ang na-19 Congress si dating Commissioner o Commission Elections Commissioner asin P3 PWD Party List First Nominee Ruben Aguanson. Sinabi ni Cardena na may kasabwatan sa pagultanan ni Manuel asin Guanzon asin day pa man na resolveran asin manungod sa pag-question na substitution sa nasabing party list. Tirawanin daw ni Cardena na utik ang sinabi ni Manuel sa privilege speech na naka-assume na bilang kongresista si Guanzon kan June 30 dahil malinaw na may temporary restraining order o TRO ang Korte Suprema. Sinabi ni Manuel na kung may issue si Cardena sa iyang privilege speech dapat mag-attender in session para makipagdebate sa iya. Paliwanag ni Cardena na kaya dahil nakatuko si P3 PWD party list sa Kongreso dahil sa isyo kan pagriar kan bilang salidahan ni Guanzon ang first nominee kay ni na si Grace Yenesa. Ipinagtalaan mga tugang sa Mayo 9 ang first quarter kan National Simultaneous Earthquake Drill san ngunya na taon. Sinabi o sigon sa Office of the Civil Defense nakatubang ninda National Disaster Reduction and Management Council sa implementasyon kanasabing earthquake drills. Magkakanigo na sunodon ang mga protocols kada bes na may linog arog kan tulos nagibuhon ang duck, cover and hold. Magduman tulos sa mga designadong evacuation area kapag natapos na ang paglinog. Kapag nasa open area dapat iwasan ang pagrani sa gilid kang edifisyo asin poste nin kuryente.
Mantinido pa man giraray na dakulang bilang kan mga subscriber na sa ngunyan dai pa nakapagrehistro kan kanya-kanyang subscriber identity module o SIM card. Sigon sa National Telecommunications Commission o NTC, maabot sa sobra sa 33.3 milyon ang kabilugan na bilang kan mga subscribers na nakapagrehistro kan sa indang SIM card poon kan ipautob ang SIM card registration kan Disyembre 2022. Ang nasabing numero 19.71% sa nakan totalmenteng sobra sa 168.9 milyon na subscriber. Uminabot man ang NTC, aminada man ang NTC na nagbaba ang bilang kan mga nagpadala ng reklamo sa indang opisina matapos ipautob ang nasabing lay. Mientras sa sinabi kan Department of Information and Communication Technology na medyo nagbaba ang numero kan nagparehistro dahil may kakulangan sa information and dissemination. Deadline kan SIM card registration itinalaan sa Abril 26, 2023. Aram na po kan Philippine National Police ang identity o registered owner kan getaway vehicle na ginamit sa pananambang kay Apari, Cagayan Vice Mayor Romel Alameda asin 5 iba pa sa Bagabag, Nueva Vizcaya kan Domingo. Sigon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, naram na kan PNP Highway Patrol Group ang chassis asin engine number kan bihikulo na ginamit sa ambush maski ni tampered. Sinabi ni Fajardo na tulos sindang nagkoordinar sa Land Transportation Office kaya aram nandang pangaran kan tagsadiri kang lunadan. Sa ngunyan may koordinasyon man ang Special Investigation Task Group sa local police para maghanap ang registered owner. Sinabi ni Fajardo na dahil pamasabi sa ngunyan kan mga otoridad kung ang registered owner iyong pamangirari ang sadiri kan bihikulo sagod sa ngunyan na pag-arawan na iwinalat ang pamangirari ang sadiri kan bihikulo. Una pag-araman na iwinalat ang nasabing getaway vehicle sa Solano, Nueva Ecija kung saan sinubsuban pa ini kan mga sospitsado. Plano po kan Taliban government sa Afghanistan nagibuho na economic zones para sa mga negosyo ang mga dating military bases kan iba-ibang nasyon pon kan makontrol kan Taliban ang Afghanistan kan Agosto 2021 na hampang sa humanitarian as in economic crisis ang nasabing nasyon. Sa loob din sobra sa 2 dekada, mantenido ang foreign military forces. Ang desisyon iyo ang inanunsyo ni Acting Deputy Prime Minister for Economic Affairs Mula Abdul Ghana Baradar. Mapuon ang nasabing proyekto sa Kabul as in Northern Balik Province. Kinumpirmar po ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida na yuan presidente kan Group of 7 na nagtagama nin panibagong $5.7 billion na tabang kan Japan sa Ukraine. Ang nasabing kantidad dugang pa sa nainot na ayuda kan Japan sa kantidad na $600 milyon. Sinabi kay ni na igwang tinagamang pangkabuhayan ng Japan sa mga taga-Ukraine poon kan lusubon sinda kang Russia poon kang Pebrero 24, 2022. Business News. Nakaresibi po ng inflation assistance sa sinibapang tabang sa Agosto ang empleyado kan Senado. Kinumpirmar ni Senate President Juan Miguel Zubiri na tabang ini sa mga empleyado sa taho kan pagitaas kan presyo nin barakalo na sin serbisyo. Nasa 3,000 na empleyado kan Senado ang makakaresibi nin tabang pinansyal na separado pa sa mariresibi nindang medical assistance na nasa 50,000 pesos. Ngunyan, gikan sa dating 30,000 pesos ang gagamito na pundo maghali sa savings kan Senado na dinugangan pa bilang insentibo. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang COVID-19 vaccines, nagtataon ng makusog na proteksyon kontra sa seryosong helang. Darakan Omicron as in Delta. Ilan tinawanin doon kan World Health Organization Philippines. Sigon sa Asia,
proteran ang sadiri asin ang mga mahal sa buhay kontra COVID-19 sa paaginin pagpabakuna asin pagsunod sa mga protective measures and behaviors na tigrekomendar kan mga otoridad sa salud. Sinabi sa kan WHO Philippines na ang gabos na lakdang na pigigibukan sa rong individual para maiwasan na maulagitan sin mapalakop ang virus nakakabawas sa peligro na magburutuan mga bagong variants. Sarong pagirumdom kan DCGB, DOH asin ang WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaraw. Masunod mga tugang ang kamugtakan kang panahon, hali po sa Pag-asa DOST, kay ba po si Ariel Zamudio para po sa forecast ngayon pong aldaw ni Miyerkules Ash Wednesday. Good morning, Sir Ariel, go ahead. Paray na agaman po. Para po sa magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ngayon na aldaw ni Miyerkules, nakakapekto sa Bilog de Luzon ang Loro sa Amihan o Northeast Monsoon. Ang kabikulan sa maghapon nilalauman man na magkakaigwanin bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganuron na kalangitan, sa kung saan posible man ang mga maluluyang pag-uran. Katamtaman hanggang sa makusog na doros na halay sa norteng sirangan ang mamamatean na may katamtaman sagkod sa maalo na kadagatan. Duaman gale warning sa mga baybayin dagat ng Camarines Norte, Northern Coast ng Camarines Sur, asin sa Northern Coast ng Catanduanes. Padaga sumana pinapatanidan mga nagagamit ng mga saradit sa sasakyan pandagat na dahil mo na magpalaot sa mga nasampit na kadagatan. Tinatingagwat ang temperatura ngunyan na maghapon, 22 hanggang 31 ang taas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 6:05 nin aga, masolnop at yan alas 5:52 nin hapon. Alidigi sa DOST Pag-asa, Ariel Zamudio. Salamat po sa kamugtakan kang panahon, kay bahan mga tugang si Ariel Zamudio. Ngayon pong aldaw ni Miyerkules Ash Wednesday po. Sa mga madriyan po sa simbahan, ngayon pong aldaw na Miyerkules, alas 6:40 na nin pag-aga. Sa inyo pong nadangog mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta ngayon pong aldaw. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz, kadawang po si Jenny Balyaran, sering man po sa Angel Mustasa sa newsroom kan DCGB, asin mga tugang ang report kan Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express.